In total 57 family, tai 170 voters. Tinor jatona sigla rongma bisi sungnugo belake tongthoka sigla ro asol borg asol chini society ni khnani je dofani marino tisanai tai bubogarani nahar mungobono sigla rongna bisi tai to sung tabori tongo karon bor se khnani future borok khasina nangnai ha amano bahke nangnani nijir mano bahke respect khai nijir mano bahke sung naithanani abo bo mothani phaijak sir tini sung nukha IPFT tai BJP tai CPM ni jotona pal tongoro sung tini borna abo hunya je bo mothani phaika bo mothani phaya tomka angobono sanamu sungo tini tipra sa thansa tai bubograni nahano marino rugi boro phai abon bayang jotono kobono musungo boro CPM boro IPFT boro BJP hne hunyawoi sung jotono boro chini tipra sa thansa abono ang sana musungo tino thansa ni marino hamjagei bubograni naharmana hamjagei boro palkha tini sung nglaikha tini ni siming boro sung nukung kaisa tai sara tipra sa je phaya tongnarok boro chini nukung kaisa no tamko borna ma kobogo bubograna kubuna hamjagi toka khujagi akuino ta tongdi phaidi poriskar je phaya tongnai rok bwsang sal rok phainani kuno abo hai phainani ang khakhayo je phaya tongna bujia tongna bor bujian bagi si phaya bor je dino bujio je chini khorang saklaimani bubograna je khorang saklaimani abo bor khanai tongo jodino bor khanawi tongo bor tini khana je tini ko phaima heke haino bor palkhane phaine tayang obobo puito tongo sara tipra sarano bubogaran thani no bor himnai sarni bumu ani bumu Anthony de Burma hamai